Bankada CNRT obriga tenke iha konsensu kona-ba kandidatu ba komisáriu foun KAK nian. Sesta-feira ne'e, vise-xefe bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes, hato'o lia hirak ne'e tanba Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e Estadu nian, i la'ós partidu CNRT nian. Tanba ne'e tenke iha kooperasaun di'ak entre bankada governu ho opozisaun iha Parlamentu Nasionál, hodi garante funsionamentu KAK. CNRT hanesan bankada governu halo tuir de'it kritéria lei ne'ebé Parlamentu Nasionál iha katak tenke preenxe kórum deputadu 49. Ne'e, lei ne'e, lei ne'e fó kritéria ida katak tenke kórum ne'e 49 deputadus. Signifika katak se bankada governu sira la halo movimentu polítiku, sira labele konsege atu objetivu ezijénsia ne'e. Ida-ne'e prosesu ida, prosesu ne'e iha hela governu, ne'e Parlamentu iha hela governu aprezenta kandidatu no mai, depois Parlamentu bele halo nia servisu tuir lei. Signifika ba oinsá fó konsiénsia ba bankada sira? Anu já? Signifika ba oinsá kolabora ho bankada sira? Ha'u hanoin ba, ne'e ba interese Estadu la'ós de'it, buat ida KAK ne'e, la'ós harii KAK, KAK ne'e, komisáriu KAK ne'e, la'ós bankada CNRT nian. I KAK la'ós atu ba para atu be serví bankada CNRT ka bankada governu. Komisáriu KAK ne'e instituisaun Estadu nian. Mezmu bankada opozisaun iha obrigasaun, iha devér atu koopera, atu kolabora ba funsionamentu instituisaun. Desde ke ita iha, Enkuantu Joaquim dos Santos Boraluli hateten, bankada Fretilin mantein pozisaun sei la apoia kandidatu komisáriu foun KAK nian ne'ebé governu aprezenta, kuandu la tuir preferénsia Fretilin nian. Tanba Fretilin mós iha kritéria rasik katak kandidatu komisáriu foun KAK tenke livre husi problema justisa, tenke imparsiál no onestu, no iha relasaun di'ak ho governu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.